Sdim stop arno ti, os e? Na. Yw, gad reina am 5 munud nawr, ar y fam o fi eisiau gael bach dy ti. So beth o'i le chi? Na, gwys. Na, o ti o ddifrin beth i'r cynlluniau neu'r siop? Be? Ac yr ynhwyr yma chi? Ie. On. Osgob i'r lle yma chi. Pam? Be si? Na, sy'n mynd y bod, fi'n credu bod ti'n reit. Mae yna ddigon o le i wella bob amser, toes. Ie, mae'r fam a fi wedi bod yn cael sgwrs fach. O? A i ni newyddus i ti gymryd y busnes drosodd. Be, rwan? Pan fydd i'n amser. A ni moyn i ti feddwl am ffyrdd o wella'r siop, achos, wel, rhyw ddwrnod, dy le di fydd e. Go iawn. Os wyt ti eisiau fo, te? Eisio fo? Bai, sori. Helo, chi? Rhaid chdi ddeud i Ffion. Dwi'n gwybod. Cyn i dad ffonio. Rhai chdi. Fedra i ddim. Li mae well i mam gael gwybod gen ti nag i neb arall ydi. Os nhw wedi llythyr o'r ysgol. O'n i'n gyrru llythyr, siwr. Ti wedi bod mewn dim un ymarfer ers dechrau'r wsos. A mae mam di prynu'n tocynna yn barod. O, na ddo. Mae'n bwriadu dod o Mrs Anwyl, fydd. Be, jyst ti'n gweld i'n symud dodran? Ffion! Be di ma'n ta rwan, to? Os am byd yn ymwyllio i fwy na chdi'n gwrthod atab yng nghwestiynau. Be na i mwan? Oi, lawr! Ro'r ein ar y papurau lleol, mae mwy o le iddyn nhw. Islwyn, gai air, please. Ie, so fyny. Emma, nid i ddod i helpu fi fan hyn. Ie. Rwan. Ie, Rog, ti'n mynd gêm sadwn? Na. Na nhw roi chdi. Dw, pam? O Lerpwl adra. Eli, mae holi gormod weithiau wedi bod yn busnes perig yn tydi. Yndi? Yndi. As y felly rai bobl gadw allan y fusnes bobl eraill. Yn bysa! Bysa? Ti eisiau dy fag, Dylan? Neith nhw. Emma, lle gael gair am munud? Reit, nawr, sa'n licio gofyn hyn nawr. Wi'n gwybod bod fi ddim yn fusnes i fi, ond Liz sydd wedi bod yn becso, twel, na pam oedd hi fel oedd hi gynne. Am beth ych chi sôn? Ie, wel, becso oedd hi bod Roger ddim wedi cysgu yn ei wely fe nith. Twel, yn meddwl, falle bod wedi bod yn aros gyda ti. Do, Mr Morgan. O, reit. Sori am na. Oedd rhaid ni gael gwybod. Diolch. Diolch. Wel, Dol, beth sydd wedi digwydd? Fedrwn cael gair allan o siw, a dim gwybod bod Ffion di gael rhywbeth, a hynny fwriadol sa'n ni ddim. O, di hynny'n deg. O, ti'n gwybod lle? Yndw, dim lle fi di deud, so chi'n hol gofyn i fi. Lan? Na, dad, bai chi di hyn i gyd. Be? Am deud wrth mam, am byd i deud wrth Ffion am yr ysgariad, de. Wel, trio peid y brifaith hyn. O, sut da chi'n disgwyl i Ffion ymddwn yn gall? Os da chi'n thrin eitha babi, a? Ei, ma' na ffasiwn beth ar llwybrs di. Dol? Sgynnon nhw'n mynd hefo beic ar y blaen, chwaith. Di beic yn symbol o gariad, na di? Mr Morgan, sgynnoch chi rei Cymraeg? Maen nhw gyd i mynd. Na, lawr yn bwys y get well cards fyna. Sgynnach chi'n rhoi Santes Dwynwen chwaith, nag oes? Sori? Santes Dwynwen, Islwyn.
Rhyw chwedl fach cweint am Ynys Llanddwyn. O, nag os e. Ond ydi gynnar ei Valentine, fel y gwelwch chi. O! Shift brawn i cyrraedd te. Os mater efo chdi? Lle oeddech chdi neithiwr? Neithiwr? Ia, prin 12 awr yn ôl, fyddi di gofio? A paid a deud bod chdi'n famach, dwi'n gwybod yn iawn a doeddech chdi ddim. Be? Pwdi, lli. A paid ti a deud clwyddo tha fi, ni mi lladdau chdi tro ma. Hei, wow. Pwdi pwy? Allan efo met son i'n neithiwr. Pam sa chdi'n deud yn gynt, ta? O, ddath i'n noson hir ynddo. Noson wyllt. A do'n i'm eisiau chdi wybod. Be, bod chdi allan yn lysio tan bora ma? Ia. O, Glyn, ti'n nabod Ffion gystal a finna. Sa'i byth yn gneud ffasiwn beth bynnag. Wel, naf, sa. Eli, ti'n meddwl illa bod Miss Charles... Ti'n meddwl illa bod Sue wedi gor-ymateb? A beth yn galw i yn wirion. Sbia nes adra. Ia. O'r diwedd, cysgu'n hwyr eto. Ia, wel, beth fi chi diawel o gwmpas. O, dwi'n meddwl ta eisiau dy weld i bora yma. Pam? Be dwi'n neud wan, to? Gwylltio Miss Charles, upsetio Ffion. Ti'n meddwl swn i'n gwneud gwell Juliet na gawel? Wel, Mae'n llawer i berchus. o, yndi. Llawer hys i det. Be ti fel ti'n neud? Mwyn siarad efo fo? Dos! Awer i barchus. Bostius ti'r llythyr na. Ti di gorffan dy banad? Bron iawn. O, bwrdd tri ta, diolch i ti cyw. Wel, Bosti isio bora ma. Jyst me beidio fyd sti. cofia rwan, nothing mentioned, nothing gained, de. Eli, paid a sôn mewn peth trap dy criw ifanc fan i di. Di'n awyr beth sy'n digwydd sy'n yn nhw'n clywed. So gwisgwyd jyst yn dy siwtio David, Bob. Isht a bita. O da? Aia. Ti'n gweld Ffion addo? Dim esbor yma na ddo. Pam? Sio beth yn bod? Oes. Cewad. Mae'r gweld chdi met ag yma'r bora. Es fe mae Ffion di gadael? Ffion? Dim yw dwi'n mewn bora yma na ddo. O, na ddo, na, dy dim chwaith. Ei genno, da chi di gweld Ffion bora yma? Be, so neb di gweld ti ers di fynd ar i rownd? A i chwilio amdani. Di stopio rei mwytha rhyw gym y siŵr hwla. Ti'n iawn? Yndw. Mi fydd hi'n iawn, siwr iawn. Poeni amdani chi. Pam? Beth sy'n digwydd lle? Dwi'n ama bod ti wedi clod yn ysgariad. Ti'n mynd i siarad efo i am y peth lle? A di mynd sydd i'r ysgol, mais di. Ti'n meddwl? O, chdi sy'n na. Sori, ond da ni'n eisiau gweiddi. Fi weld yn hapus dydi. Yn y siwtio glith. Ti'n meddwl? Be ti'n afs y mam yn chwilio am rywun hefyd? Fydden ni'n madra am byth, sti. Tyd.
Do'n i'm eisiau mam a dad poeni sti. Ni? Dim mai oedd o dylan. Miss Charles bigodd anna fi, o flaen Paul. Ia, mae rai chdi ffonio, mam. Di chwilio amdana chdi drwy bora. Lwcus na hefo ddim gafel anna fi. Sa'i dim lingoi. Bas. Mae gandiad i gael. Be, gael row fawr? Ffonio hi iawn. Iawn. Ti licio da? No. O be? Wel, o'n i'n meddwl peth hardd oedd cariad Romeo and Juliet. Ia? Wel, dydy gynllun dim yn cyfleu hynny na chdi. Ia, wel, do ddim plain sailing, nag oedd? Ia, ond sy'n tynnu'r wrth y ffaith na cariad ydi prif thema'r ddrama. Ti'n mwyn? Ia, lle fo chdi'n iawn fi.